Rodigeda, na Miss P, Para FM. Radio 87.9 yakano 7.8 rekodi bwanga manda bono bona ngotichirisa chitichi chinaone hey nombe kaya mshumunga chino chipinga rosifuna manda musipone bashishira mulenje ngandira zote zoyongo pambana kabe yapala kazi comment babutse mbudziso bashere mulenje bagude na rine mwene washwera digeda na mtichiriswa para FM araba chifunesa ngamanda olabele sali tambyela mubango badomumbula ngadzina nkele arali bachibona zi film badomumbula ka Queen Mujaji achibizofi kadikulu hoyo mwini washera digeda na mtichiriswa para FM ene dzina lawe la kuma uphi muditambi Gail Mudao mudi kumtanganeza kambe ka mshimero digeda kolibu wa Miss P ndikuta muri rumela muraru thoma enge murawo chimwe chichenda chipfandi cha urim uphi eli dzina la Gail awuzondili chibidziwa na ruti musi achikwaluwa kana musi ane pa chikwa nawo achikotangana bathu bana bori asivavenda achidori bathu ba mubidzo uri muditambi ndingani ndinga uri ndo newa dzina la Gail nga khotsi yanga mara ndichaluwanda lusanga makadzi wanga womuopethenga ange chakuma cha madzivandira so vasambidza uri Gail vachimbidza uri muditambi zvino ndandodhoro kutsopfi muditambi ende nanelo dzinai ndichibidzwa ngalo na chipfa uri liva lichiko amba nanne nga ngomu upira musi ndichibidzwa fi Gail ndelifuna dzina la Gail mara muditambi liva likhwambana nanne Bunje bathu musi vachisvika chikwani uwana basi yatoda no bidzwa nga dzina lawo la Chivenda apa ndirani orali usuku ndipande lani yes yeah ndingani zvisongodo ralo kakaene ndingori nne ndiyafuna une ndabva hone na uri ndichida chikwani atongodha ngoti ndasafune Chivenda ndandikoti ngoto aluwa khazvo ndava ndikazvo ndivone zvimwe zvavo zori zita zori kamsi ndifunze yufira zvandava ndizvone mara ndi muti unofuna ngamanda zwithu zva Chivenda na uva muvenda ndi adihulisa ngamanda ngova muvenda zvino ilo dzina la muditambi ndi dzina la makhulu wanga muditambi vabva Chivase musanda wa Chivase avo phiripiri vava chipfi muditambi vasathumaliwa vachiomaliwa nge ahamulanga phuma vapfi mukondeleli elo dzina la mukomana wanga onofhi Hope mukondeleli Ramaphosa ronewa dzina la mukegulu meya khotsi yanga azungu kunophala zvino pedzi ndopfa pongolori hayani ndi chakuma cha madzivandira musi achiko ntaluchedza pedzi rikubona una upfuluwo ya thoya ndo block P east hobo hoitia mi rupfulwa nga nthani hauri nga mishumo meya nga vachishuma sa nese voya vashuma Chilidzini and then khotsi yanga navone va muthu wa mabindu ndivone muthu weya vana license khulwanesa ya alcohol ya halwa wavula bindu linofiti Paradise ye vaichidisa vaimbi chimvumvusa vathu kale so Paradise vai mavengeleni ane pala Thoyandou raradzula Thoyandou house number P2 yone ndu dzothomufatiwa pala ni doroboni ya Thoyandou zvino ndo vakatikati ya mavengela uchatakadza ngoralo ronovesa too much doroboni Paradise ndi yani ndikuumbula Paradise ndione bathu vachibhalelo yongwala mili ngobani nge uchikojaibwa Paradise lalo thomanga khotsi agelo bindu yes okay zvikopfala pedzi mukala vasaturisiya pano shangoni wo svike vambori muditambi arali angaitira zvimwe zvithu khanne khaisiwe ha makhadzi ndingani baba kutamo uri alusiwe nga makhadzi ndivona zvori vava kudhiva zvori khaladzi yavo vava muthu wa lufuno ende va muthu ana zvori vamuranga phanda nga manda makhadzi wanga vava chikono uyimelela muthu kha chimwe na chimwe so wodiva zvori ndaluswa ngavoyi vado kono umfundedza uri nane ndikono aluwa ndi muthu yana zvori ndiyakona udiimisa nondori myanga vasangasikwane mari myanga vachi vachikushuma vanese vachishuma nanga madekwana vachishuma zishifts pambana nawo so makhadzi vava hone hayani vachikono rirera vakono utifundedza zviro pambana nawo karodora beresa legacy ya mukala asimafungo wa mabindu petsi baba hone apaka mafungo azwa politiki vova muthu vachishumisa navo mphepu
na musi Venḓa sathu vha na independence hu tovha zwori tshifhinga tshiyai ho ḓa vha fhambana na ngori ho vha hu si tshavha na nyanḓano ngauri independence phende zwi tshi ḓisiwa vhuḓilangi hu tshi ḓisiwa vhathu vha sa pfesesi zwori hu vhula vhuḓilangi ho vha hu si vhuḓilangi as such ho vha hu nḓila yori vhatshena vha kona uri control vha tshi khou shumisa dzi khosi dza vhavenḓa dzine zwa nga dzi puppet. It was a form of indirect rule vha kona u vhusa shango vha tshi khou shumisa havha vhathu. So khotsi yanga vha muthu we a vhori vha si tsha ima na hezwo zwa vhuḓilangi mara vhathu vhanzhi vha sa kona u pfesesa vha sina heyo nḓivho yo kona u vhonela phanḓa uri hezwi zwithu a si yone independence ya vhukuma. It's actually a scam. Yeah, zwino bewe nga hetsho tshifhinga ni khou pfesesa ni ya pfesesa uri mukalava kha mafhungo a politiki na kutshilele kwa hone ngori musi muthu a khou tshila vhutshilo a khou ita zwa politiki nga maanḓesa zwa zwifhinga zwa mulovha namba mulovha ho vha na so vha hone hayani vhusiku na masiari bewe na ni tshi zwi pfesesa? Nṋe ndi tshe muṱuku nga maanḓa na musi vha tshi ri sia ndi tshe muṱuku na miṅwaha miraru mara na musi vha si tsheho vhathu vha tshi ḓi ḓa hanefhaḽa ya ndi kha ḓi humbula ho no vhuya ḓa dzi goloi dza mahipho dza maswole a manzhi vha tshi khou ḓo setsha hafhaḽa hayani vha tshi ri u tshi firi na mathororisi hayani nṋe ndi tshe muṱuku miyanga na vhone ndi muthu wa mufumakadzi ngafha ndi maswole vha na zwigidi na mini zwoṱhe ndo kona u zwi vhona zwo ha fhethu tonga ho vha hu na tshiṅwe tshithu mara hezwi ndi tshi vho thoma u aluwa nda tono zwi vhona zwo havha muthu a vha khou shuma mushumo wavhuḓi ngori vhathu vha tshi nṱanganedza na vhone vha tshi mpfuna ndi uri na heiḽa ṱhompho ye vha tshi ṋea khotsi yangai vhaṅwe vhathu vho thoma no i ṋea nṋe vha tshi ri ṅwana wa mukalaha you know ende vhathu vhanzhi vha tshi amba zwori nṋe ndi fana badi na khotsi yanga you know so mushumo wavho ro kona u vhona ra kona u pfesesa na musi vha si tsheho ri kha ḓi ḓiphina nga mushumo we vha u ita na uri ndo funa takala nga maanḓa ndi tshi vhona vha tshi ṋewa na tshiṱaraṱa fhaḽa Thohoyandou tshi no pfi Baldwin Mudau Street hanefhaḽa tsini na Bosoni tsini na Paradise. So ndi zwavhuḓi vhona zwori na vhathu vha Venḓa vho kona u vhona zwori havha muthu vha vha tshi khou shumela Venḓa. Kha ri lavhelesa u aluwa tshikoloni o thoma Tshiluvhi khezwiḽa Tshikevha u bva hafho ndi hafho ya swika ṅwala luṅwalo ana miṅwaha ya 13 a tshi khou ṅwalela Kingsmead College tshikolo tshine tsha vha ngeno Rosebank. Ho vha ho itea mini none ndi khou nyanga u tou pfesesa ngori ṅwana muṱuku a re na miṅwaha ya 13 khou ṅwala luṅwalo lwo ṱoḓa u dzhena tshikhuwani ṅwana o no khou alutshela Venḓa zwavhuḓi zwa zwo ḓisani? Zwavhuḓi na musi ndi tshe muṱuku nda ndi tshi funa badi u vhala dzibugu nda tshi dzula ndi tshi khou vhala na musi vhaṅwe a tshi khou tamba tshiṅwe tshifhinga wa zwi ḓo ṅwana ndi tshi khou vhala dzibugu dzo fhambananaho na dza khaladzi yanga na mini zwoṱhe. So ho ḓa vha na tshifhinga tshine vha ndi khou tama u ḓivha zwithu zwi no fhira zwe nda ndi khou wana zwone ndi muthu ene zwo ri ndi curious ndi funesa zwithu so no ri ho vha na tshifhinga tshe hafhaḽa Venḓa vhana vhanzhi vhane vha zori havho vhona zwithu vho thoma u yo dzhena zwikolo zwa nnḓa ho zwo nga vho Woodmead vho Rudzani Mashamba na no shuma phalaphala ya Woodmead vhaṅwe vha dzhena vho St Mary's nṋe nda pfa ndi tshi khou tamela mara hayani na vho sina tshelede yo ya kha hezwo zwikolo. So ndi tshi humbela miyanga nda ndo nyengo tama ndi khou tama u dzhena kha zwikolo zwa Johannesburg zwa dzi private school but hai tano apply ni muṋe wazwo ani khou nyaga u dzhena nṋe thina tshifhinga tsho apply no thina na tshelede yo ita hezwo zwithu nṋe na manda ri hai mandi apply hezwo zwikolo ndi vhona zwo ḓo itea mini na ngo nda dzhia blue pen na bambiri yanga nda ṅwala to whom it may concern. I would like to come to this school. Zwo thoma ngo ralo mara zwavhuḓi zwo zori hu na muṅwe headmistress wa Kingsmead we a pfa u kwamea a tshi vhona handwriting ya ho ṅwana muṱuku a ri na ngoho a ri ramba a ri kha ri ḓe afha Kingsmead ri ḓe ri mu vhone miyanga vha nese vha tshi pfhi ku ṱoḓa tshelede dza serious nṋe ndi nga si ḓo zwi kona hezwi zwithu mara houḽa mufumakadzi a ri ḓo mu dzhia hoyo ṅwana as long as arali a shuma a sumbedza zwori na ngoho u dedicated u khou ḓinekedza kha pfunzo na ngoho nda dzhena nda tamba na zwipoto zwo fhambananaho tshifhinga tshi tshiya vha vha tshi khou fhungudza na school fees nda vha ndi khou wana na dzi bazari u yo swikela ndi tshi kona u ya university. Luṅwalo lu no ṱuwa mukegulu vha tshi ḓa vhamba tonga ri ndi khou vha vhona ngori mme vha Muvenḓa ndi ya vha ḓivha vha tshi khou ḓa vha tshi khou ḓo amba uri
Hatinga kono zvibadela nezvo zvitu pedzi lungalo lonosvika ninge runotanganidziwa musi vachamburi havanga kono zvisvikelela ngauri chikoro chacho kutoda 30,000 rand natipfani hai vachira vangado konosvikira ndofa zvichikomba vana ngori ine mbilu yanga yaisichava Venda nandikutodivona ndiya ndingedzi boarding ndina vamwe vana ndichikwamba chikuwa navo mara miyanga zvavudhivudhe ndivone steering kachitori changa ngori ndivone vodimisaho vadivudza kuti vadosacrifice chiona chimwe chine vava nacho nanga muholo wavo noiwavunese voringedza nga ndira dzothe vachiita noshumana zvimwe ndori ndikale vahasla miyanga vachirengesa nadzikuhu reya mukumbani vakurengesa dzikuhu butuni varengesa nadzitapawe voringedza zvithu zvinji uri vakonosvikele izvo zvischool fees mara like I said thuso imwe yobva nakachikoro chine chine vachiona zori nendikoshuma zvavudi vari hai tovathusa udiwana achikopfuluwa ubva kha vupo ha Venda unodiwana achikoda pano makwani uchirone yavufani zvo mukwama ngandira te ngandira khulwa nebad zvithu zvinji zvoya zvochinja chimwe chithu chovo chorera asati ndiri kuchimbira songoambara zvienda nena ndodhowera usaambara zvienda ndivenda chimwe chipinga ndachidichimbera ndisina zvienda nabhodhi rarisambari ndokuzokudichimbera koraro chisvika nge yavi hey pano muthu ufuna ambara zvienda nanzi kunotunga madhamunyana ufuna wambara bhodhi so zoraro was a bit of a culture shock ngorote kuti renge dzibhodhi navini zvote nazviliwa zvopambana naho uchikobva Venda rodzelera dzikavishi namiroho namini hey kotangana nadzipizza nadzipancake namini so wamba ngori chitomosvika hey ndoenda kukwata badi ndichitomosvika ngori nandisina control yazviliwa ezvo mandazvona kuti hey wasatozvitanyera panoni ungasiwine ndatomota zvogidhima nazvipotso then ndakonova nabalance mamwe vabebi vakatitenda kuri boarding avatoipfesesa zvavudi neni ndova ndisiyewo samubebi haanone boarding auna milayo sa muthu ane vori ojena boarding angari mina chikovodza vabebi vane kamusi vangasitamuisa vana boarding pedzi vakofila uri hai man boarding ndiyavudi nomara iya yakuri mwana wane ndimuthude ngori zvavudivudi mwana uadiva na independence ine uvasinayo ahayani nori zvebvana kuri boarding yone ihani uri ina dzimetron dzahani vastrict kusvika gai milayo yone itoitisa hani yani ndajena hone hadijena Rosebank ane pala tsena Gautrain station Rosebank ndipetu he evulakale vone dziclub dzanthes avo Enigma avo mini dzadziani ngei vo Cafe Picasso mini zvazvikoitea Rosebank marina chipakutovhaleriwa zvitwa rikotozvivona zvithu zvikuitea ngamagete richiya Rosebank richarambara uniform nichambara from top to bottom vanoambara mambaro anoona la green and the uniform yashiva isatutamisa vachidzofimiri yava green from you know namina zvoenda zva brown so vona ndayo konocontrola vana norari nikodiva zvorinoita mini chikoroni ndodibudza vhori ndodera kuchena chikoro ashongodoita izvi zvimwe zvithu zvinji mara samwana wadibva ndandira pala napala wavuyerera murahu mara zvito yakavudifari nori chikoro chao ndichikolode ina milayode yone boarding ndiyavudi mwana wako nori aaruwe ngori uwakuchira na vamwe vana waguda ukono ushera sane ndikudzira ndivenda ndotenda I didn't have to share zvithu ngapedzi ndicha boarding ndokonoguda hai randofara vorotwaso ndiyakonovumwatira ndanwatira vathu vavana kana vatano ndonda buda na dziculture dzopambana nawo vathu vanji vachimbwana vanonga nochimbira mashango badi tutochimbira mashango manji ngoraro nondotangana na vathu vanobva mashango ni ndina vangana vanobva Nigeria vanobva Kenya vanobva Namibia so navala vathu voda vankwama vasiya zvimwe zvavo kanne so zvitazvori muthu atando kuwenanga ndivo yawe yeah musi zoraro nichikojena chikolwani ngeRosebank ndipetu une oba usina chivenda na ruti zvambozora petu kwambolusima nipedzi ungosumbezopi musi nichiyayani novanisondesa ngamande sori vathu vamena ninga chivenda nisaizipanda nuri nembena vakeguru na vathu vadzura tsini ngazvikuwa ndinganizo zoraro ndingori nerwambo rwa chivenda ndiva nurwambo rwavudi ngamanda ndurwambo runa mazvori civilized ngamanda. It's a very advanced language in many
in many ways. Then ndo guda na luambo lwa French, ndikadivha ndi Kingsmead, ndo guda dzinyambo dzambanaho. Mara Tshivenda china zvimwe zwithu zvine zvava nga ngomu hacho chinoita zuri chi rich Tshivenda. It's luambo lwa vadzimu, you know, it's just a beautiful language. So atongoenda vuwa ndo nyago uri lubve kha nne nyengo zwa ndichidivha Tshivenda. Zwo ralo apa tshikoloni u tshila na vhathu vanzhi vho yaho ngo fhambana vhane vha bva fhethu hunzhi ho fhambanaho, zwo leluwa uri muthu a soko dzhia zwine a khou zwi vhona kha vhanevho vhathu vhane a khou vha vhona. U fana na musi khamusi u ita sa tsumbo u khou tshila khamusi na vhathu vhane vha bva Nigeria, u mbo ḓi lavhelesa zwine vha tshilisa zwone, zwine vha ita zwone, naye u mbo ḓi wana u tshi khou ita zwenezwo. Muthu ane a bva Muzulu, ngori thiri ri vhathu vhane vha vho ri vha ri khou bva kha mvelele dzo fhambanaho, a zwi konisa hani uri a ḓi sala kha ḓivha Muvenda, a sala kha ḓivha o ima hanefhaḽa he a bva o ima hone a tshi bva hayani uri nṋe ndo ḓela zwa tshikolo, nṋe ndi a ḓi ḓivha, ndi nṋe muḓiṱambi, ndo ḓo uri ndi phase fhano. Ndi vhona ungari na zwe nda alusiswa zwone zwo thusa, zwezwi zwo aluswa nga mukegulu Vho Makhadzi Tshakhuma. Vha tshi dzula vha tshi mbudza zwo uri ndi nṋe nnyi, vha tshi mbudza zwo uri u Mudamani, Mudamani ni wara Luthaga, Luthaga luthethemela lumedzini, ri luvha kha mulambo wa Mutanda Binyuka, ri vha thavha ya Mangwende matombo a tshiwa a tshi ngwelengwende, ri vha ḓulu vha Madzivhandila. So ndi a ḓi ḓivha zwo ri ndi nṋe nnyi, nangwe nangisa Europe, nangisa gai, ndi ḓivha zwo ri ndi nṋe muḓiṱambi mudau wa Madzivhandila. Ri tshi kha ḓivha hanefho kha mafhungo o ḓiḓivhae, hange tshikoloni Kingsmead havho mafhungo ori zwezwi muthu a tshi fhedza u ḽa plate i tou ḓa ya dzhiwa nga muṅwe muthu, ri zwino vhutshilo ho no shanduka, ndi zwithu zwine hayana zwithu muṅwe na muṅwe tou ḓidombela plate yawe. Zwavhuḓi u tshi fhedza u ḽa u funa u dombela plate dza vhathu woṱhe u ya u ise zinkeli. Fhedzi hezwo a zwi ngo ita uri ni shanduke, a ni kha ḓivha ono u ḽa muthu muthihi. Ndi ngauri ndi a zwi ḓivha zwo ri muṅwe na muṅwe hafha shangoni u na tshine a tamba tshone. Namusi arali hu na muthu ono khou ri ndi ene ono khou ṋea zwiḽiwa, ono khou nseva zwiḽiwa, woḽa mushumo wawe wo seva nawo u vhuṱhogwa. Ndi uri arali muthu a ḓivhudza zwo uri u nyaga u fariwa nga nḓila ine u tea u fara vhathu nga nḓila ine a tea u fariwa ngayo, ndi uri do unto others as you want to be done to you. Kha vha ite kha vhaṅwe zwine vhone vha tama u itiwa zwone. Wa kona u ṱhonifha vhaṅwe vhathu, a u nga ḓo vha na problem musi u tshi tshila vhutshiloni. Wa kona u ari tshi ḓivha zwo ri u nnyi, wa ḓivha zwo ri na Miss P hanefhaḽa hu na zwine a khou ita zwone shangoni, and you know uri roṱhe hafhanoni ri na zwine ra ita zwone, ri vhana vha mudzimu roṱhe, ri a pfha u vhavha roṱhe, ri khou nyaga lufuno roṱhe, and ri tea u funana, ri tea u ṱhomphana. A zwo ngo shandukisa tshithu na kha mafhungo a pfunzo, ngauri thiri wa thoma u ita zwo tambuko zwo uri mathina hafha hu tshilwa vhutshilo havhuḓi ngorali ri tou iteliwa tshiṅwe na tshiṅwe, ndi boarding. Kha pfunzo ri khou shuma zwavhuḓi nga maanḓa. Ende ndi hone u shuma zwavhuḓi ho ita zwo ri ndi kone u isa phanḓa, ngori hezwi u tshi shuma zwavhuḓi ra ri tshi ṋewa dzi awards tshikoloni tshi tshi vala na mini zwoṱhe, and then na vhathu ane vha vhona vho ri vha kona u ṋea dzi scholarship, vha zwona zwo ri havha vhana vha sosoi vha khou shuma zwavhuḓi, vha sedza na background ya zwo ri ni bva gai, then vha ḓo vha vha khou ṋea na bazari uri kone u isa phanḓa. Mara ri wa ya wa vha khou tamba, u ḓo ḓimangala wo humela hayani u si tshe hune wa khou nyaga u vha hone, ngori iwe wo ya ngei wa si tsha focusa kha zwe wa khou tea u ita zwone. Khezwiḽa lwendo lwa mbo ḓi swika University ya Cape Town, hafho zwino na ni ngo ḓo gudela mulayo, zwa zwo ḓisa hani? Nṋe ndi tshi ya UCT nda si tou vha sure zwo ndi khou nyaga u ita mini. Ndo ṋanga mulayo ngori ndi a funa zwa mulayo, ndi a funa u imela vhathu na dzi rights dza vhathu, uri dzi human rights, all those things. Mara mbilu yanga ya i kha zwa acting zwavhuḓi vhuḓi, hu tou vha zwo ri u tshi bva kha background ine a u tou vha na tshelede ngo ralo, u pfa u tshi khou ofha u sokou dzhena kha zwo ralo, ngori ndi career ine ya vha zwo ri i na dzi risk nga maanḓa, and a u na guarantee zwo ri u ḓo shuma lini. So nda ḓivhudza uri okay, kha ndi dzhene kha ndi ite BA degree ine ya vha zwo ri a ndi khou ita yone, ndi a kona u ita na drama, nda kona u ita na mini mini, ndi tshi swika phanḓa arali nda funa u nyaga u farelela kha zwezwi zwa law, then ndi ḓo farelela khazwo. So
ndo zwi funela zori hafha fhasi nda tshi kona u ita dzi politiki na dzi drama na zwo nda khona u ita zwone nda ḓi kona uri arali ndi khou isa phanḓa ndi ise phanḓa na law. Mafhungo a political science ndi ḽiṅwe ḽa buḓi ḽine ngo ḓo ḽi tevhela fhedzi na nyama. Ndi ngani? Ndo nyamiswa musi zwezwo ndi tshi khou guda zwithu zwo fhambananaho khou ita dzi international politics u tshi khou kona u vhona zwori vhathu vha shumisa hani. Ndo pfa vha tshi khou amba na vho Levi Ndohu before vha tshi khou amba na vhone zwori u tshi shuma kha politics u funa vha khou ḓivha zwo no nga philosophy. So u funa u ḓivha kuhumbulele kwa vhathu nga maanḓa. And then ndi tshi sedza kuhumbulele kwa dzi leadera nnzhi dzi vha dzi hone murahuni vhathu vho no tonga sa vho Hitler, vho Stalin, vho Nyinyi. Ndo vhona uri hei ha fhethu vha khou shuma na ego nga maanḓa u fhirisa u funa u ranga phanḓa. Ndi uri vhathu vha khou ita zwine vhone vha funa zwone vha nyanga u ḓitakadza vha vha si tsha vha na ndavha na u shumela vhathu. So nda si vhona zwori heḽo shangoi si zwine nda nyanga u ḓi vhona ndi khaḽo ngo to ralo mara politiki yone u nga si i shavhe ngori ṅwana wawe une wa ya hone i dzula i khou tevhela murahu kana vha ri ndi khou acta na hanengei vha i hone politiki i hoṱhe hoṱhe. Ri lavhelese mushumo kho iwe na yena thoma u shuma u vha researcher. U vha mushumo ḓe no swikisa hani uri ni wane uyo mushumo? Hoyo mushumo ndo wana musi ndi tshi to graduate one of my lecturers vha tshi pfi Professor Ian Glenn vha tshi funza media studies. Vha tshi funa kuhumbulele kwanga so vha ri kha nṋe no man ndi vhona unga ri ni shume kha heyi company i no pfi Consumer Insight Agency. Hafho fhethu vha tshi khou u guda nga kuhumbulele kwa vharengi uri ndi mini tshino ita uri muthu adobe chine a khou renga tshone. Ndi uri wa kona u ḓivha zwori ndi mini tshine ita uri muthu a renge tshene tshoyo u a kona u ita mini u mu maketela zwithu zwinzhi uri a ise phanḓa no renga. So it's basically ndi u guda consumer mentality. Hezwo zwi kulesa nga maanḓesa na zwine na funa zwine zwa vha acting zwone zwo ni khou shuma mushumo ni khou funa ngo vuwa nga matsheloni na ḓi toya ngauri na vhala vhathu vhane vha tshi vuwa nga matsheloni zwezwi ḽa ri nga ngomu busy ni roṱhe ndi ri u tshi ri ndi matshelo ndo zwo ho muthu o kwata ngauri ha khou funa ngehone a khou ya hone. Hola mushumo wenda ndi tshi shuma wa CIA ndi tshi funa u ita research nga maanḓa ndo ndi tshi ṱangana na vhathu mara u amba ngoyi nda ndi tshi pfa ndi tshi khou vhaisala tshiṅwe tshifhinga ndi khou interviewa vhathu wa wana muthu a tshi khou amba zwithu zwoṱhe ndo nda zwone uri rine vhathu vhatswu nga maanḓa ri funesa u vha kha camera. So a tshi khou amba zwoṱhe nga nḓila ḓe? Okay, let's say ndi halwa khuhu ndi brand ya halwa i khou nyanga u ḓivha zwori why uyu muthu a tshi nwa uvhu halwa. So ni wana zwori muthu u nwa hovhu halwa ngori o vhona kha TV vhu tshi khou nwiwa nga David Beckham a khou advertiser kana o vhona vhu tshi khou nwiwa sa hovhula londo nga Caseleti ho vhona iṅwe advert kha TV ye tshi pfi Charles Glass hu tshi vha hu na dzi CA people, chartered accountants vho ambara dzi suit vha tshi khou bva mushumoni taking a break, you know. So ndo na zwori muṅwe muthu ono uri khou tama u vha successful o vhonela advert a vhona uri hey wanwa hei bia izamba zwori u ḓo vha kha vhuimo tonga havhala vhathu vha so nda kona zwori vhathu vha ya dzhiea nga zwine vha khou vhona kha TV vha zwi believer. So zwa zwi tshi nkwama nga yeneyo nḓila vhona zwori vhathu na ngoho ri dzingu ri to khadiwa ri dzingu ri khou to khadiwa ri funesa u tevhela and na information ya vhathu ri vha ṋea ngo to ralo and for free ngori nda tshi ya kona ya kha muthu ndi dzule kha musinda night club na camera yanga tshi bva ndo muzori hey nani konwa mini wani tshino hezwo zwithu uto ha usina zwori ndiko bva gai mini khou fula that is information. Then ila information ndi khou dzhia nda ipaka kela ndi khou isa SAB husikale kale ndi vhona khou bva advertage khou bva huna vhathu vha khou ita break dance kana vha khou ita mini ngori vho thetshelesa helani information that consumer insight. Oh, this is the trend now. Vhathu vha khou funa zwithu zwa so. People are into African culture. So now Rich Dana Amarula, let's make it look more African. So they shape the brand according to what we like so that we get sucked in. Sa muthu o shumaho
hanefho kha iyo company yo researcher na musi rine rine ra ḓovha ro dzula hafha noni ngori matshelo ri nga ḓi itiwa zwenezwo zwithu ndi nga ri eletshedza uri mini ri songo amba ri shavhe musi vha zwi ḓa kha riṋe. No, I think that ri funa vha more aware of information ra ṋea vhathu musi vha tshi ri vhudzisa dzimbudziso, and also u pfesesa zwori una dzi rights sa muthu u songo soko fodiwa image yau ya iswa hune ya ḓivha zwori khou isiwa gai, and also no pfesesa dzi brand uri maybe sometimes kha ri support dzi brand dzine dza zwori dzi bva fhano hayani dza vhathu vhane ra ḓivha sa zwiambaro zwo raloho. Huna vhathu vhane vha khou ita zwiambaro zwavhuḓi vhane vha vha zwori ndi vhathu vha local, so ri nga supporta zwithu zwa fhano hayani u fhirisa u zwo funesa u renga zwithu zwa nnḓa ri tshi khou isa tshelede nnḓa tshifhinga tshoṱhe. Pfhi vhathu vhanzhi musi vha tshi ni lavhelesa vha vha tshi ri hoyu ndi muafrika hoyu hoyu ndi pan africanist ende zwo ni shumela nga maanḓesa arali ḓo lavhelesa zwo ni shumela nga nḓila ḓe? Zwavhuḓi vhuḓi na musi ndi tshi khou thoma zwe zwa acting ndo thoma ngo ita zwo model ngori nda ita dzi advert no ita zwa zwiambaro zwo raloho. So kha dzi advert sometimes ndavona zwori vhathu vha khou bva kha musi vha Kenya kana vha khou bva vha Nigeria dzi production company na dzo dzi brand kha skori sa halo ntonga Guinness hune wa Nigeria nga maanḓa na Congo wa wanala. So mara ndo vha khou ita advert yabo fhano South Africa ngori vha khou funa dzi location za South Africa na dzi production maybe dzi cameramen za fhano mara vha khou shumisa so the crew ikho ḓo bva fhano. So vha tea u wana vhathu vho vha sedzai vha kona u fita dzi features dza Nigeria na Kenya. So nṋe zwo ntshumela nga ene nḓila ngori na tshi kona uri ndi acte sa muthu ono bva Kenya kana Nigeria. Sa miyanga ḽiṅwe ḓo mmbudza uri mungana wawe o mbona kha billboard Ethiopia, you know. So zwithu zwo raloho zwine ndi a kona u shuma mishumo ya nnḓa na musi ndi muvenḓa ngori vhathu vhange vha tshi mbona vha ḓi ri hai hunoni u ḓi tonga muthihi wa vhorine. Ha mafhungo actor ri tshi khou humela murahu nyana o thoma ngei Tshikeva u swika hafha na musi hune na vha hone hune ra khou amba nga muḓiṱambi Gail Mudau ane vho ri u kha dzi fiḽimu dzo yaho nga u fhambana na dza international. Kha ri ḓo lavhelesa musi ni tshi khou thoma ni kha ḓivha Tshikeva? Ndi tshi thema Tshikeva ndo thoma ndi khou ita kha iṅwe play ye vha tshi pfhi How the Zebra Got Its Stripes. Zwi amba zwori mbiḓi yo wanisa hani mitaladzi yayo. Zwi amba zwori kha hetsho mavhala ndo livhuwa. So kha hetsho tshiṱori hedzo mbiḓi dza dzi sina mavhala dza dzi tshi tou vha tshena sa ene o ralo mara dzi sa pfhi dzi tshi tshimbila dzi tshi khou shengedza dziṅwe dzi tshi khou dzi naughty, you know. So then hedzi dziṅwe dzi animal dza ya kha vhondau dza ri havha vhathu vha khou ri shengedza dzi tshi pfhi kwihaini kwaga havha vhathu vhavhili vha khou ri shengedza mani ri ite mini. Then vhondau vha kona uri hai ri ḓo ri vha phanisha ra vha ṋea mavhala matswu ndi dzo no vha black and white. So nṋe kha hetsho tshiṱori nda ndi tshi tamba mbiḓi nthihi yeyo i tshi pfhi kwaga mara zwone nda funa zwone zwori hetshiḽa tshiṱori ro tshi tamba Children Special School. Vhana vha hone vhanzhi a vha koni u pfha a vha koni u vhona ndi vhane uri vha na dzi special needs, and nṋe ri tshi ya ha ri khou tou ya just to mvumvusa u ḓifhelwa u ita, you know, just to entertain. Mara ri tshi fhedza hafhaḽani u ita heiḽani play matitshara vhaṅwe vha ḓa kha nṋe vha ri hei o vha mbiḓi yavhuḓi hani vhe vhana vho ḓiphina vha tshi khou sea vho enjoya performance yawe, and I realized wow zwi amba zwori hezwi zwithu wa kona u kwama vhathu ngazwo. It's not just entertaining. Zwi amba zwori na milaedza miṅwe ine wavha uri u vha u nayo une khou nyanga u i pfukisela kha vhathu wa kona u shumisa theatre uri u vha funḓedze kana u vha ḓivhadze zwine vha khou nyanga u vha ḓivhadza zwone. So for me I see it as a tool or a weapon to educate, u kona u funḓedza vhathu rather than just entertaining. Now, entertainment is not a bad thing. I mean, right now we are going through the most. So entertainment to laugh is actually healing. So una zwithu zwinzhi zwine ra kona u ita zwone ngayo. Ri ḓo ḽi lavhelesa no mbekanyamushumo sathu swika magumoni fhungo ḽa uri hu na matshudeni ane vha khou ḓivhudza zwa uri vha khou ṱoḓa uyo gudela zwezwo uri vha tou acta fhedzi uri ndi tsheo yavhuḓi na kana kha musi hu na zwiṅwe zwine a nga eletshedza zwone na fhedzi ri ḓo ḽi lavhelesa. Vhaṅwe vhathu a vha zwi ḓivhi zwa uri nga murahu musi a sathu itiwa mbiḓi o thoma ene narrator ya heḽi ḽi tambya mudededzi vho nṋe tono nda vha ri
ngauri ho muthu u khou konesa nga maanḓa kha mbo ḓi ḓa vhembiḓi hezwo ndi zwa vhukuma kha hetsho tshiṱori havha una dzi narrator dzo no swika vo 7 zwanela ndi muthu ya dzi narrator mara ya vha tshi vha na energy ya hone vha ri hai hei noni tea u vha nthihi ya dzimbiḓi isa pfhiho so na ngoho nda ya nda vha mbiḓi and ya zwa tshimbila zwavhuḓi badi hezwi zwo mbo ḓi namba zwo vha zwi khou tou haḓa nḓila yori musi a tshi ya Kingsmead a swike a gudele drama zwo vha muhumbulo wavhuḓi ngori tshi swika Kingsmead zwo vha zwavhuḓi badi zwori hangei ho vha tshi tou vha na subject ya drama na ngoho nda thoma u ita kha standard 6 mara tshi swika kha standard 8 then ra tea uri nange thero dzo fhambananaho dzo uya kha matric teacher wanga wo Mrs De Villiers vari you better be doing drama that oh, really vari hey you better be doing it so those are the things that azori ndive na confidence yo jia hey subject kona bothela nga ba kuri no initani izwo zwithu so achi sara ri tshi muḓivha ri thoma muḓivha kha Muvhango zwavhuḓi sa Muvenda muṅwe na muṅwe ane ya ta muḓi wana a tshi khou actor ndiri u tea thoma u vhonala kha Muvhango uri u kone u zwipfa zwo ra zwino ndi vho actor zwino ngauri ndi zwithu zwine zwa vha uri zwi tsini sa ḓifana na muhashi u muhashi wa Muvenda u ḓo swika hafha kha Phalaphala FM uri kone u zwipfa zwo ri ndo swika zwa zwino a sathu ya kha Muvhango o thoma a tshi khou ita dzindingo kha Queen Modjadji ndi hafho ya kona u pfa nanganga kha Muvhango ri khou mu ṱoḓa ndi khou thoma u ḓivha zwo ri zwo tshimbila nga nḓila ḓe zwo ḓisa hani dzi audition dza Queen Modjadji dzone o dzi pfa ngafhi uri a swikelele hune a swike kha Muvhango ndo pfa nga dzi audition dza Queen Modjadji nga agent yanga vari huna hezwi noni so ndi tshi vhona brief ya hone nda isedza nda vhona vhona role ya Khadikhulu and ne hei party ya Khadikhulu kana ḓi thoma u humbula ngayo ngori na nṋe ndi a funa zwo ṅwala so ndo to pfa ndi tshi khou pfesesa zwavhuḓi badi na uri na nṋe ndi muthu aluswa nga makhadzi wanga so it made sense to me uri ndiye ndi audition for her role and nda vha ndi khou pfesesa zwori at my age ndi nga si audition for Queen Modjadji even though she's the lead mara I understood uri hava vho makhadzi vha tamba role khulwane badi uri hoyu a kone u vha khosi ya mufumakadzi zwi amba zwori na vhone vha khosi yeah because you are making kings so that's why ndo pfa ndi tshi khou ifuna zwa tshimbila nga nḓila ḓe u bva kha uri a tshi khou audition zwo ri tshi vho pfi kha ḓe kha Muvhango zwa tshimbila zwavhuḓi vho mbidza uri ndi ḓe kha Muvhango before vha tshimbidza uri ndi ye kha Queen Modjadji okay so at first I was like oh I guess helani ya Queen Modjadji thongo iwana nangori helani ya Queen Modjadji hoba khwambiwa nga Khilobedu and ne Khilobedu athi tshi ḓivhi ndi khou humbula ndi tshi pfa luambo lwa rine ra tshivhidza uri ndi Tshiguu ndi tshi yo dala Harudzani mashamba hawe ha mashamba ndi khou humbula Rodzwana khaladzi yanga mumudzana a tshi khou vhidza uri hey sigwana si dzhenile mavheleni hey hezwo rose umthu khamba luambo lufio lu tonga Tshivenda tsha dovha tshagachi you know so ndasatu ḓivha luambo so and that is to confident ngoralo ngori vhana vhathu vho no kona luambo so ndaḓo uri ai maybe it won't happen so ine i tshi ḓa ya Muvhango ndafa ndo takala ngori u vhona kha Muvhango for never sa Vhavenḓa ndi zwithu zwa nṱha nga maanḓa ngori ndi show ya Vhavenḓa and naya ni ne vhathu vha tshiri ini ni actor ndi tshiri ndi actor vha ri ni actor guy ngori na ri ni vhona kha Muvhango dzi film wakaidi dzine khweti yavo overseas ndo no shuma nabo Meg Ryan you know ati bo Meg Ryan vha pyo ri khou ndi vhona kha bo Muvhango nṋe na bo Makhadzi na bo Suzanne nango litshifika hanengeni tshiri hey mama ndo dzhena kha Muvhango nzori ya mukegulu vho takala na vhangana vha tshiri ro ni vhona Muthiṱambi na nṋe ndango nda khou ri ya ndi khou shuma zwino ndi zwino ndo thoma actor ya ri ngomu zwino ya ish fulufhelo ḽa ḽi khou bva gai uyo audition tshithu tshine a u ḓivhi luambo lwatsho a ḓivhi na zwo ri zwi khou ḓo itisa hani fhedzi a tshi swika haningei zwa Muvhango zwo swika zwo thoma hanefho audition room uri oh no tshimbilani yo audition Muvhango kana hai vho ḓi tou founa nga murahu musi ndo lindela u founelwa vhudzo pfi ndo i wana na kana ya Modjadji kana mini ho mbo ḓi founiwa pfi hai ri for ri ini ni nga vha good kha Muvhango
then nda kona u thoma u ita u senda dzi tape rumela dzi tape dza musi ndi tshi khou actor sa Nkele ngori Khadikhulu na Nkele wo fhambana nga maanḓa. Nkele ndi muthu a zwori she's a modern lady, ndi muthu wa dzi sutu. Khadikhulu ndi vho makhadzi, ndi muthu wa mahayani, ndi muthu wa culture. Fulufhelo lone ḽi tshi khou bva gai? Fulufhelo ndi ḽi bva kha uri ndi kale ri khazwo, ndi kale ri tshi khou practice. So as an actor ni dzula ni tshi khou prepare. Ri na musi ra ni sa khou shuma ni vha ni tshi khou prepare. So ni tshila vhutshilo ni tshi khou lindela uri hela audition i tshi ḓa ni vhe ni ready. So ndi dzula ndi na fulufhelo. Iḽa mbudziso yashu ine matshudeni vha lavhelesa yone vho lindela yone hafha kha hino nyambedzano yashu. Ndi tshi khou amba zwino ndi tsukwa hayani kha vhaṅwe ngori muṅwe uri nṋe ndi khou nyanga uyo actor. Havha vhahulwane vha hafha hayani vha ri he thomani ni yo gudela zwiṅwe zwithu zwine na ḓo zwi ḓivha zwori musi hafha ho vhifha ni ḓo kona u shuma zwone. Kha ri ḓo lavhelesa uri ngoho yo fhelelaho ya Nḓowetshumo zwo leluwa. Ava vhabebi vha tshi khou amba uri thomani ni yo guda zwiṅwe zwithu vha khou khakha. Nṋe ndi tshi zwi sedza ndi vhona uri hei career ya acting a ina guarantee. Wa sedza sa nṋe ndo ralisa Vho Nkele ndo thuntshiwa. Vho Nkele vho vhulungiwa usikale kale. Ezikona so arali ndi vhe ndi si prepared ndo ḓivhudza zwori ndo sedza kha zwezwo fhedzi nda ḓovha kha musi zwo nkwasha badi hezwo zwithu ngori ndi vha ndi sa ḓivhi zwori ndi ḓo ya gai mushumo wanga u fhela. Mara ngori ndi dzula ndi khou ita zwiṅwe zwithu nga thungo thite tshithu tshithihi ndi na zwine nda kona u wela khazwo arali nga ngei sa khou tshimbila. Zwino kha vhathu vhane vha vha khou nyanga u ita zwo actor huna mishumo minzhi ine ya vha zwori hafha kha zwa television ya vha hone a hu tou vha na mushumo wo vhonala nga phanḓa khamera fhedzi. Huna mishumo ya ine khou itea nga murahu ha khamera vhone vha khou foda vho no khou ṅwala zwi script vha khou shuma na dzi sound. There's a lot that a person can do. So ndi soko vhona ungari kharali muthu a ḓi funḓedza uri a vhe na zwithu zwinzhi zwine a zwi kona, you empower yourself with more skills, then u vha u more secured uri hezwi zwi nga hafhanoni zwi tshiri zwi a wai wa kona u farelela nga hafhanoni. So rather be somebody who's a hustler and you tell yourself you're going to be broad. And nahone na ano maḓuvha a zwi tshanga zwa kale. You know, people can have more than one career. Unlike before where muthu a vha tshi shuma tshithu tshithihi wa vha uri ndi nurse ndi khou shuma zwezwo fhedzi. We are gifted in so many ways and our brain can handle so much. Huna zwithu zwinzhi zwine ra kona u zwi ita na energy ri nayo muvhili washu ri kona u shuma. And na muvhili washu u lalama more musi ri active than ri dormant. So zwine zwa khou amba zwori matshudeni kha vha zwi ḓivhe zwori pfunzo ndi ya ndeme. Pfunzo ndi ya ndeme ende kha vha ḓi empowere nga zwithu zwo vhalaho ngori acting i yoṱhe a i tou vha na guarantee yo ralo uri arali zwa sa tshimbila nga hafhanoni u kona u vha na hune wa farelela ngaho ngori a una control yori matshelo u ḓo vha u khou ita zwifhio. So zwi khwine u tshi vha na career ine ya uri at least wa kona u ḓivha uri hafhanoni hu na consistency ndi a kona u vha na control nazwo. Unlike something where ni zwanḓani zwa vhaṅwe vhathu vha kona u ni na musi vha kona u vhea matshelo vha kona u ni bvisa. So rather ni ḓi empowere uri ni kone u ḓiimisa musi zwithu sa khou tshimbila. A ri ḓo lavhelesa mafhungo o actor uri hu na vhathu vhane u wana tshiṅwe tshifhinga vha tshi vho ṱoḓa u tou ḓivhesa uri vha actor hezwi zwithu zwo tou raliho. Tshiṅwe tshifhinga vha vha songo tou nanga iva i riṋe vhaṱaleli vhane ra vha ri khou sedza uri hai man hoyu muthu u fhesiwa character dza so na riṋe ra ri tshi mu lavhelesa sa muthu wa so. Uri sa tsumbo muthu tonga Israel Matseke ri muḓivhela uri hai ndi zwa vhugevhenga ndi haningei. Ini na musi ndi tshi khou vhudzisa mbudziso ndi tama u ḓivha uri ndi zwifhio zwine a tama u ḓivhelwa zwone sa mu acting. Nṋe ndi tama u ḓivhiwa sa mu acting ane a zwa uri u a kona u ita zwo fhambananaho. Ndi a kona u vha muthu wa good nda kona u vha muthu wa bad ngori sa mu acting ro ḓa u representa vhutshilo ende vhutshilo vhu na zwithu zwo fhambananaho. Huna vhathu vha good, huna vhathu vha bad. We go through different seasons in life. So na nṋe ndi nga si takalela ndi khou tamba tshithu tshithihi tshifhinga tshoṱhe a zwi challenge sa muthu. You also want to be challenged and challenge ita zwa uri ri aluwe.
na mafhungo ori musi ni swika hayani baba chiri hai nani tutamo actor ngori ari tinibona kama kari toreveresa vamwe matambi anene no actor overseas kana mashango dava Nanoita the deal with Meg Ryan, Don't Let's Go to the Dogs in Aituva, and Roshidana Fezile Mpela. It was a very small role, but a very beautiful movie about the farmers in Zimbabwe, the Chikojelwa, Shangonga Makua. Yeah, I don't know, it boy Hitman. Mostly when it came to Africa, I did that. Don't know Shimanabo LL Cool J. Don't know Shimanabo Turanji. The Cape Town, like I said, Cape Town is the international hub of film industry. So most of the international production companies that's Koshuma Cape Town gori una the location inji una rwanje una mikuku vakono creator anything vakono urunge kamse ba Brazil kana ba California kana ba Atlanta. So that's why bashifune Toshuma Cape Town. So rianenge ndachikono dite nishumeka mi movie minja international mi wanti shuma ndikoshuma behind the camera Noshimaka Ingwe commercial, which was a very big commercial, yeah, McDonald's, where they wadana the clowns abukuma, una Ronald McDonald wa America, and I was already wa Mukuba, abana Ronald McDonald wa Asia, and I was already wa China. So I didn't know those things were my China, wana McDonald, wana Ronald McDonald wa wonga panoni, you know. So it was all very interesting, and also getting to Udibazori behind the scenes, iba is kushumi sahani. Yeah. Kardo la verso ushumana the billionaire. Motontonga Philip Shaw. Yes. Zwabazian. Hey. The Cape Town, like I said, uri u actora au shumishpinga chote. So ndari chandi kuita mwe mishumo ine azori aibi ya acting ndati shuma nakazi hodera ngori zi hodera ne kono shuma nanga madekwana ngama serna bwana kono utazwa zi acting. So ndo shuma kemwe hodera ya ntabadi owned by Saul Kersner. So haba the millionaire na the billionaires winji haboi baba chiwa awera ninge the one and only Cape Town. Some sibangwa bolo weliwa sa John Travolta musingona we all over oya awera ninge the one and only. So ndenda kuno tangana na the celebrity njikuane namse uchivura abona bo Mandela bo Sharon Stone, you know, bo Robert De Niro. So we Philip Shaw ndo tangana na haninge abori ndi mu China we abori over order South Africa as an investor. Ashkonyago Toma TV channel yawe ene mune wanzo. Mara unfortunately, abori some China situation ya black economic empowerment ya BEE. Yoba isituba very clear ngoro ono kuzufi uwera pasi yaba tubatu mara achivo dange no zi shareholders zawe zaba koshoma nazo wona ngabo announcing nabo given mukari baba sadibi enough ngahaye. So hela ni deal ya vura hela channel ya we kuthuma nga Telkom Media. They were supposed to start their own TV channel ayongo cha iteya Telkom Media yo number ya direction yo it as a fiber Telkom Fiber. That's why now we have Telkom Fiber. So they dropped the idea, you eat a TV and took that direction. So unfortunately, Philip Shaw's company did not take off because of zezo zipolitiki zaba zihone nori mutwabo omuramba hopa no South Africa oba bozuma. And there was no Basatwa president at that time. Actually, then again, was no busy body, busy na the World Cup. So, hangobana mucho kono mu defend and no muimerera urino you can actually take this deal. Mara meeting that man was to up the bad ngori oba anandiwo kurwanenga manda ya zwithu zwinji achiva kumbudza nga astontonga network ihone everywhere ne pamakoloni soko ijia. So ndenda shumisana navo riko create yo TV channel patonova Israel vashiva vachikomfundadza uri urikono channel dzopambana nawo rutozviitisa hani. Yeah, that was that journey. Ndokuda zwinji. Simbedza hoba na ndivo njinga manda. Hoba na ndivo njinga manda and no reason comes it's a bit out. Mara ushuma na hola Muchina, ndasa believe kabuloi. Mara getting to understand uri network issue misahani ndoko no fesa zoria zamba zori buloi wone because it's energy. Okay. Yeah. Okay.
Okay. Huna bana ke ba? Okay. Lavender. Huna Luande na Leo. Which ba budzisa uri me yavo ndi nnyi. Vha ri ndi muḓiṱambi mudau kha ri ḓo lavhelesa uri ni meḓe kha vhana vha. I think some district nyana. District nyana in that I expect a lot from my kids. Ndi ngori vha aluwe vha kone u pfesesa zwithu nga tshipidi. And luckily enough ndi vhana vhena zwori vha curious badi and vho thanya and na nei ndi guda zwithu zwinzhi khavho. So relationship yashu ri tonga vhangana. They know ri ndi miavo and then na side ine zwori is serious mara at the same time ri vhangana na nṋe ndi ya guda zwiṅwe khavho and ndi vha funḓedza uri vhaluwe vha tshi ṱhonifha vhathu vha tshi funa uri vha kone u vha na vhutshilo havhuḓi, then they'll also get that respect and love from others. Kimbuso ine ya khou ḓa nga maanḓesa uri muṱambi u na mufarisi na? Khotsi ya vhana. Khotsi ya vhana. Khotsi ya vhana vha hone mara nṋe thi muthu ane uri ndi funesa u ambesa nga zwa vhafarisano na mini zwoṱhe ngori ndo ḓa fhano shangoni ndi ndoṱhe, so hezwo zwithu zwi sina guarantee. Mara a thi ri zwino u wana uri na vhaṅwe vhathu vhane vha khou ṱoḓa u swika, so wa tou amba fhedzi uri ndi na mufarisi fhedzi zwi namba zwa zwi khou amba uri hayi nṋe ni songo sendela tsini na nṋe ndi sharp. Hayi nori ndi busy badi na kha zwa career yanga zwa zwino. Ndi vhana career, that is my focus. Kha ri ḓo lavhelesa uri ḓuvha ḽa ra tshi tou pfhi ḽo tshimbila zwavhuḓi ḽi vha ḽo tshimbila nga nḓila ḓe? Ḓuvha ḽanga ḽi vha ḽo thoma ngo vuwa nda itela vhana zwikhafuthini, nda vha kulumaga ra vha ambadza zwavhuḓi a si zwiḽa ra vha isa tshikoloni u bva hanefho muṱambi khou ya dzhima swika nda dzhima hanefhaḽa ri khou dzhena dzi sonani na dzi steam u bva hanefho muthu khou ya hayani u khou ḽa breakfast nda lingedza uri i vhe healthy ine i sa vhe magwinya mara sometimes ndi a ḽa na magwinya or whatever, and then from there ndi haya ndi cheke dzi email ndi vhona zwo ri khou itea mini, just a peaceful day. Ni ri ni ḓo fushea musi no no kwama kuhumbulele kwa vhathu, ni ḓo fushea musi no no ita mini? I think arali nda kona u kwama na musi a tshi tovha muthu muthihi uri a kona u farelela kha zwine ene a funa zwone, uri a vhe zwine a funa zwone not zwine vhaṅwe vhathu vha nyaga uri a vhe zwone. So just to thusa muthu uri a kone u vhona miḽoro yawe na uri a ḓiḓivhe a ḓifune zwine a vha zwone. Muḓi ndi khou livhuwa nga maanḓesa tshifhinga tshaṋu. Thank you so much. Nṋe ndi khou livhuwa nga maanḓa u vha fhano. Khezwo mthitshisi wa Phalaphala FM a thitambeke mshemeshea na musi ya ri ḓigeḓi i tshimbila nga u tou rali ndi tshi livhuwa muthu muṅwe na muṅwe o vho tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo ri tshi ri thetshelesi a vha ri tshileli. Nṋe ndi tshi takuwa hafha ri khou mafhungoni wa ri a vhuṱahe ha tevhela mbekanyamushumo ri a dzedze ne vha khou ḓisela nga Jones Mr Lavalava ubva kha Miss P kha vhe madekwana vhuḓi. Rodigeda na Miss P kha Phalaphala FM.